Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Jaja Riki Ismail, Bupati Bandung Barat, memberikan apresiasi dan dukungan penuh terhadap proyek perubahan strategi percepatan penanganan rumah tidak layak huni melalui optimalisasi KBB Merenah atau Kabupaten Bandung Barat merenovasi rumah yang digagas oleh Ibu Ani Roslianti selaku Kepala Dinas Perumahan dan Permukiman Kabupaten Bandung Barat. Dengan adanya proyek perubahan ini diharapkan bisa mengoptimalkan visi misi dalam upaya penanganan rumah tidak layak huni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.